My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. 1 Samuel chapter 4. 1 Samuel chapter 4, tsamba 253, Chipangano Chakale. 1 Samuel chapter 4. Afilisiti akantha Israeli. Ndikuyamba pa verse 1 kuwerenga, ndipo ndidzalekeza verse 22. Ndipo mawu a Samueli anafikira kwa Israeli wonse, ndipo Israeli anatuluka kukaponyana nkhondo ndi Afilisiti, namanga zithando zawo ku Ebenezeri. Afilisitiwo namanga ku Efeki. Ndipo Afilisitiwo anandandalitsa nkhondo yawo pa Israeli, ndipo pokomana nkhondo Aisraeli anakanthidwa ndi Afilisiti, ndipo anapha kuthengoko anthu 4,000 akhamulawo. 4,000, 4,000 soldiers died kuchokera ku fuko la Israeli. Likasa lilandidwa, Hofeni ndi Finehasi aphedwa. Verse 3, pamene anthu anafika ku zithando, akulu a Israeli anati, Yehova anatikanthiranji lero pamaso pa Afilisiti, tikadzitengere likasa la chipangano cha Yehova ku Silo, kuti likabwera pakati pa ife lidzatipulumutsa mdzanja la adani athu. Chifukwa chache anatumiza ku Silo kuti akatenge kumeneko likasalo la chipangano la Yehova wamakamu, wokhala pakati pa akerubi. Ndipo awiriwo, ndipo ana awiriwo a Eli, Hofeni ndi Finehasi, nawonso kupita komweko, kakhala nawo mgulu momwemo. Oh. Verse 5, pakufika likasalo la chipangano cha Yehova ku zithando za Aisraeli onse, Aisraeli onse anafuwula ndi mawu okweza, kotero kuti dziko linachita chivomezi. Verse 6, ndipo Afilistiwo pakumva kubuma pakufuula kwawo anati, phokoso ili la kufuula kwakukulu ku zithando za Israeli litani? Ndipo anamva kuti likasa la Yehova lidzafika ku zithando. Ndipo Afilisti anaopa, pakuti anati, Mulungu wafika ku zithando. Ndipo iwo anati, tsoka kwa ife, popeza kale lonse panalibe chinthu chotere. Verse 8, tsoka kwa ife, adzatilanditsa ndani m'manja a milungu ya mphamvu imeneyi? Milungu ija inakantha Igupto ndi masautso onse a mchipululu ndi yomweyi. Limbikani ndipo muchite chamuna, Afilisiti inu, kuti mungakhala akapolo a Aheberi, monga iwowa anali akapolo athu, akapolo anu. Chitani chamuna nimuponyene nawo. Verse 10, ndipo Afilisiti anaponyana nawo, nakantha Aisraeli, iwowa nathawira munthu yense kwa hema wake. Ndipo kunali kuwapha kwakukulu, popeza anafapo Aisraeli 30,000 oyenda pansi. 30,000 soldiers, 30,000 soldiers amenewa aja amene amamenya nkhondo ya pansi. Ndikuti apa sakuwerengera ankhondo ya mmwamba, sakuwerengera ankhondo ya pamadzi, apasi wokha 30,000 kuchokera ku fuko la Israeli anaphedwa mu nkhondo iyi. Verse 11, Ndipo likasa la Mulungu linalandidwa ndi ana awiri a Eli, Hofeni ndi Finehasi, anaphedwa. Ndipo munthu wa fuko la Benjamini anathamanga kuchokera ku khamu la nkhondo nafika ku Silo tsiku lomwelo ndi zovala zake zong'ambika ndi dothi pamutu pake. Verse 13, imfa ya Eli. Pakufika iye, onani, Eli anali kukhala pa mpando m'mbali mwa njira, ali kuyang'anira, popeza mtima wake unanthunthumira chifukwa cha likasa la Mulungu. Pamene munthu uja anafika m'mudzimo nanena izi, am'mudzi monse analira. Ndipo Eli pakumva kubuma kwa kulira kwawo anati, "Ali kupokoseranji?" Ndipo munthuyo anafulumira nadza nauza Eli. Koma Eli anali ndi zaka 94 kudza 8, 98, ndipo maso ake anangokhala tong'o, osapenya. Ndipo munthuyo anati kwa Eli, "Ine ndine amene ndachokera ku khamu la nkhondo, ndipo ndathawa lero ku khamu la nkhondo." Ndipo iye anati, "Nkhondoyo idatani, mwana wanga?" Verse 17, ndipo wakubwera ndi mawuyo anayankha nati, "Israeli anathawa pamaso pa Afilisiti, ndipo konso kunali kuwapha kwakukulu kwa anthu, ndi ana anu awiri omwe, Hofeni ndi Finehasi, afa, ndipo likasa la Mulungu lalandidwa." Ndipo kunali pakunena za likasa la Mulungu, iye anagwa chambuyo pa mpando wake pambali pa chipata, ndi khosi lake linachoka, nafa iye, popeza anali wokalamba ndi wamkulu thupi. Ndipo adaweruza anthu a Israeli zaka 40, 40 years. Ndipo mpongozi wake, mkazi wa Pinehasi, anali ndi mimba pafupi pa nthawi yake yakuona mwana. Ndipo pakumva iye mawu akuti likasa la Mulungu linalandidwa, ndi kuti mpongozi wake ndi mwamuna wake anafa, iyeyo anawerama nabala mwana, popezera kuchira kwake kudamzera. Ndipo akukhala naye ananena, "Usaope, popeza waona mwana wamwamuna." Koma iye sanayankha kapena kusamalira. Ndipo iye anamutcha dzina la mwanayo Ikabodi, nati, "Ulemerero wachoka kwa Israeli, chifukwa likasa la Mulungu linalandidwa, ndi chifukwa cha mpongozi wake ndi mwamuna wake." Ndipo iye anati, "Ulemerero wachoka kwa Israeli, chifukwa likasa la Mulungu lalandidwa." Amen. Ukachoka ulemerero, maphunziro sangaubwezeretse. Ukachoka ulemerero, zolamulira wankhoma sinodi sangaubwezeretse ulamuliro. Ukachoka, ukachoka ulamuliro, uniform yakwaya singaubwezeretse, ngakhale titasintha mayunifomu atatu. Ukachoka ulemerero wa Mulungu pakati pa wanthu, session singaubwezeretse ulemerero. Ulemerero ndi wodula. Ndipo ukachoka ulemerero wa Mulungu mbanja, ngakhale mukhale pa ntchito yabwino, kutuwa sikukutha, chipongwe sichichoka, kupeputsidwa sikuchoka, kunyozedwa sikuchoka. Ukachoka ulemerero wa Mulungu, ngakhale chalichi lalikulu la matiles, la mafani, la makamera, la zibusa wophunzira bwino, ukachoka ulemerero wa Mulungu subwezeretsedwa ndi zimenezi. Ifake tili kupitiriza, monga ambiri amene mumabwera mwaona mmene taphunzirira sabata yonseyi za ulemerero wa Mulungu, kuti ulemerero umatha kuchoka ndipo umavuta kubwezeretsa, koma ndi zotheka kubwezeretsa ulemerero. Mawu amene tawerengawa Pa verse 1 ndi verse 2, asilikali 4000 kumbali ya Israeli aphedwa. Ndipo chimene chikuchitika pa verse 3, atsogoleri a nkhondo ya Israeli apita ku postmortem meeting ya msangamsanga kukakambirana zachitikiranji izi, tapeputsidwiranji ife, tapepukiranji, zuchitika bwanji izi nyumba mwathu, zuchitikiranji izi mu mpingo mwathu, tetikumane, zuchitikiranji izi mudzi mwathu, tetikumane. Ndiye adakumana asilikali wotsogolera nkhondo nati, taonongekeranji? Nanena, Yehova watikanthiranji? Kunena kwina, waona Yehova waonereranji nkhondo yathu tikuonongeka? Wakhaliranji maso akuona tikuzunzidwa ndi kuphedwa, asilikali 4000 ochokera ku fuko lathu? Chikayamba kusintha, chikayamba kuoneka chopepukacho nyumbamu, chikayamba kuoneka chopepukacho mu mpingomu, kumakumana, kumakhala pasi, ikayamba kusosoka kwaya, kumakumana, kumakhala pasi, chikayamba kusosoka chigwirizano cha amayi, kumakumana, kumakhala pasi, kwa gwanji? Yehova watitayiranji? Wachokeranji ulemerero wa Mulungu pakati pathu? Likayamba kupepuka banja lathu, tikayamba kuomba zipupa, go for postmortem. Ili kuti nkhope yanu Mulungu? Zachitikiranji izi? So pa verse 3, otsogolera nkhondo ya Heberi akukumana ku meeting nati, chachitika nchiyani kuti tipepuke chotere? Popeza iwo amadziwa kuti Mulungu wawo ndi Mulungu wa nkhondo, Jehova is a God of war, ndipo amadziwa kuti sitiyenera kuluza nkhondo. Zachitikiranji? Popeza Mulungu wathu ndiye Mulungu wa nkhondo, ndipo amataka tayankhe, amayankha ndi moto. Zachitikiranji nanga ndife? Onse mangu upitilirayi, ayi, onse ziphweketse zinthu, kungozika mdongosolo kuti ayi, bola tikayimirira, akanena kuti tiyimbe nyimbo yoyamba, kenaka akanena kuti mmodzi apemphere, timaweruka ikakwana 8 koloko. Osangukhala choncho. Tidachoka pa msinkhu umenewo, pa mzere umenewo tichokepo. Pomati timakumana ndi amatakatere, akati kuli chigwirizano, ndi kuti amayimirira atsogoleri kutsogolo ndi azizawo, ife timakhala uko titavala white basi, nkumendera zimenezo. Ayi, go for postmortem. Zikukanikiranji? Zikulepherekeranji? Bwanji zizikutivuta nyumba muno? Ndimafuna ndikuwuzeni, anthu amene ali serious ndi moyo wawo amayamba kukambirana moyo wawo pawokha, nyumba mwawo, banja mwawo, mu mpingo, mmudzi, kuti mpaka naone zili kuchitikiranji. Ndi pamene wonse adamvana kuti ayi, pakati pathu likasa la Mulungu palibe. Kunkhondo tuko, tumizana anyamata apite ku Silo, ku kachisi kuja nkapita Hana, kuja nkakapemphera Hana nati, "Yehova, munkumbukireni." Ku Silo ndi kumene kumakhala likasa la Mulungu. Likasa la Mulungu limayimira the presence of God, kupezeka kwa Mulungu pamalo. Likasa la Mulungu limayimira kupezeka ndi ulemerero wake pamenepo. Popeza ulemerero wa Mulungu ndi kupezeka kwake kumachita kwakukulu mmoyo wa munthu kusiyana ndi salary imene amalandira mwezi ukatha. Ndibwereze kuchenjeza iwo mpaka na lero amene amatamabe kuthekera kwawo, amene amatamabe kuti ndikalimbikira zimatheka pandekha, popanda ulemerero wa Mulungu ndi kupezeka kwa Mulungu. Mudzazisonkhanitse zolimbikira nokhazo, kenaka zidzachotsedwa ndipo mudzapepukabe, chifukwa palibe Mulungu ndi ulemerero wake. Osapusa, osachita chibwana. Inu mwaona mayiko ndi anthu olamulira, anthu otchuka, ophunzira bwino ndi oyankhula bwino, mayiko osiyanasiyana omveka mbiri zabwino, zinthu zikuakanika, kumakhala out of hand, mudzi kumakhala out of hand, no governance, banja kumakhala out of hand, koma pali magraduate okhaokha. Mpingo kumakhala out of hand, koma pala anthu ophunzira okhaokha, chifukwa Mulungu ndi ulemerero wake zasowa. Osachita chibwana. Ndimo mafuna ndikuwuzeni kuti kulibe amene akuthandizeni. Muzibwera paguwa apa, tizilira limodzi apa, tizimva mawu apa. Kuchitachita ndi kuyesetsa kukonzakonza zinthu panokha ndithu sizitenga masiku. Pamene Mulungu palibe ndi ulemerero wake, zidzakanika. Ndiye iwo adadziwa kuti zikutikanika chifukwa nkhope ya Mulungu palibe pakati pathu. Now Aheberi podziwa kuti kodi chizindikiro cha nkhope ya Mulungu paja pakati pathu nchiyani, amadziwa kuti kupezeka kwa likasa ndiye chizindikiro cha Mulungu wathu. Nati, "Pitani ku Silo." Natuma anyamata, natenga magaleta, natenga akavalo, nachita finance ulendowo kukatenga likasa. Namadikirira Aheberi, nati, "Sitidzapitanso ku nkhondo mpaka natitaona kupezeka kwa Mulungu pakati pathu. Sitidzatulukanso tokha, sitidzalimba mtima ndakavalo tili nawowa, sitidzalimbanso mtima ndi magaleta. Khazikitsani magaleta, asungeni, mangani dzingwe. Palibe galeta iyende, palibe kavalo ayende. Inu amene mudaphunzira nkhondo zikuzikulu, khalani tsonga mpaka nalikasa limene silidapite ku training ya army, mpaka na limenelo litabwera, popeza likasa liyimira kupezeka kwa Mulungu ndi ulemerero wake." Amen. Asilikali aku Israeli kumadziwa kuti ukatswiri wakudziwa nkhondo umene iwo adali nawo sakwanitsa kulimbana ndi Afilisiti pogwiritsa ntchito ukatswiri, mpaka na kumadikira likasa limene limangokhala mkachisi, limene silidapite nawo ku army kukaphunzira nkhondo, kuti libwere. Akuti likabwera, anena choncho, akuti lidzatipulumutsa, lidzatipulumutsa. Nofana nene kuti ngati chisomo chitatigwera ngati mpingo, ngati chisomo chitatigwera ngati mabanja, kuti ulemerero wa Mulungu utsika nyumba mwathu, ulemerero wa Mulungu ndi utsika pakati pathu, zinthu zidzakhala bwino. Ameni. Ndipo musakayike, zinthu zidzakhala bwino. Kwaya idzakhala bwino, vestry idzakhala bwino, chigwirizano chidzakhala bwino, akula mpingo adzakhala bwino, utsogoleri udzakhala bwino, praise team idzapeza tanthauzo lake, chifukwa pamene papezeka Mulungu ndi ulemerero wake, zinthu zimakhala bwino. Pamene linkabwera likasa kuchoka ku Silo kudzatulukira ku battlefield, Bible likuti ndipo Aheberi anafuula ndi kukondwa kwakukulu. Believe me, that was praise and worship. Analemekeza Mulungu nati, "Ah, kupezeka kwa Mulungu tsopano kuli pakati pathu, popeza likasa lili pakati pathu." Bible likuti ndipo dziko lidachita chivomezi, kufikirana kwa adani adaona dziko litanjenjemera, nati, "Kunjenjemera uku nkotani? Phokoso ili notani?" Mpaka na alendo ndi anthu osakhulupirira kuizindikira praise and worship imene yachitidwa. Ndipo mpaka na alendo osakhulupirira kudabwa ndi mfuwu ya mbumba ya Israeli, chifukwa tsopano ulemerero wa Yehova wafika, popeza likasa la Mulungu lafika ku battlefield. Unfortunately, who is handling the ark? Who is handling the ark? Ndani wabwera ndi likasa kujichirika kutsogolo? Hofeni ndi Finehasi. Zapotoka. Wajichirika ndani ndi likasa? Hofeni ndi Finehasi. Koma wopanda manyazi, koma osati akakhale mpando wakumbuyo, koma kukangamira mpando wakutsogolo, koma kukangamira kukakonza zinthu, Hofeni ndi Finehasi. Ndani sadziwa za Hofeni ndi Finehasi muno? Ana a Eli amene adaononga ulemerero, amene adagwetsa main switch yapampingo, yapachipembedzo. Ana a Eli amene adafika poizolowera church osaopa chilichonse. Anthu apaguwa amene adakana kumvera Mulungu nafuna kumamtumikira momukakamiza, Hofeni ndi Finehasi. Ndipo Mulungu adakwiya nawo Hofeni ndi Finehasi. Hofeni ndi Finehasi mu nthawi yathu ino akuyimira Wosati mochitubisalaso tikuzemba kuyenda mbali ayi. Azibusa otayirira amene amesa ngati popeza adapita ku sukulu ya ubusa akhoza masera ndi ulemerero wa Mulungu mchalichi. Ana abusa opusa amene amaganiza kuti popeza abambo awo ndi abusa ndi kuti akhoza masera mchilichonse mnyumba ya Mulungu. Akula mpingo achibwana amene amaganiza kuti popeza ali ndi bachi akhoza mangogwira chilichonse cha zinthu zoyera za Mulungu. Chigwirizano chachibwana chimene amaganiza popeza adavala uniform ya white akhoza mangogwira paliponse mangochita chilichonse. Praise team yachibwanabwana imene imaganiza kuti poyima apa nkumayimba ndi kuti zonse zatha. Makwaya achibwana amene akhoza kupita nkuchitako chigololo nkubwera nkudzaima kutsogolo nkuimbako, nkusankha kusamvera kunjako nkubwera nkukatenga kwa gulu nkudya nkubwera nkudzaimbanso yapa. Anthu akaomba m'manja nkumaganiza ngati zikuyenda. Mpingo ndi madera achibwana Mulungu. Ndi honest heart kumangochita chipembedzo ndi mtima wabwino, osadziwa kuti Hofeni ndi Finehasi watsogola, watanganidwa ugundika nako kutsogolo kwakakwanza zinthu. Iwo kumachita praise and worship ali basi kupambana kulipo, nkhondo ija sitidzaluzaso. Akadadziwa kuti Mulungu adachoka. Mulungu adachoka anangowasira gomeri. Mulungu anachoka anangowasira mipando iyi. Mulungu anachoka anangowasira masipika atsopano. Mulungu adachoka kungowasira makamera a chalichi. Mulungu adachoka kungowasira mipando ya sofa. Mulungu adachoka kungowasira mafani. Mulungu anachoka kungowasira mauniform. Mulungu anachokapo kungowasira azibusa ophunzira kwambiri wokha. Ndiye tsopano Afilisiti akunena kuti ifeyo tatha, tsoka lathu ndi lomweli. Nawonso adapita ku postmortem kukakambirana. Mudamvapo fuwu lotere? Sidamveko. Mudaonako chivomezi chotere chifukwa cha fuwu la wanthu? Ali tisadachione chivomezi mdziko mwathu muno. Akuti ife tadziwa kuti Mulungu wabwera kudzakhala nawo. Tikuidziwa milungu iyi mpaka nakunja kumadziwa history ya Mulungu. Akuti adapulumutsa Aheberi m'manja mwa Farao. Tikuidziwa milungu iyi, idawawolotsa powuma mnyanja yofira. Ndi akuti tiyeni tiwagwere, tingasanduka akapolo wawo. Kunena kwina, tidziponye ndi mphamvu, chilichonse chichitike, koma aliyense adzipulumutse yekha, angasanduke kapolo. Mmene anangoyesera kudziponya, anapha Aheberi okwana 30,000 oyenda pasi. Palibe amene adzagonjetse ngati ulemerero wa Mulungu ndi kupezeka kwa Mulungu sikukhala pa nyumba yake. Palibe amene adzagonjetse. Ambuye, olo mwana anu atakhala kuti amayankhula chizungu kwambiri, musaganize kuti ndikuti ali mtsogolo ayi. Hey, mwana wanga ali mtsogolo labwino, zopempherazo kachitani nomwenu mmayimba pamwenya kondonu, popeza inu chizungu simdziwa. Ine mwana wanga amayankhula bwino chizungu, tsogolo ali nalo. Olo mwana anu atamakupatsani malipoti akuti ali ndi ma distinction kumasukulu kwanuko, mafo ndikuwuzeni, tsogolo la munthu lagona pakupezeka kwa Mulungu ndi ulemerero wake. Taona ife anthu ophunzira kwambiri koma ali vitsiru vachabechabe. Anthu ophunzira kwambiri but useless. Chizungu amakajankhulira kumowa. Chibanja ili kutha, ili kutha, iliso kutha, iliso kutha. Pano padanguloyo mamwa ndi mahule mowawo. Ulemerero wa Mulungu palibe, kupezeka kwa Mulungu palibe. Maphunziro anangononga choko, kungononga ndalama za boma, kungononga subsidized fee, kungononga ma program a boma omapereka ngongole kwa ana a sukulu ku Chancellor College for nothing. Popeza Mulungu palibe, chimene mudzamenyere inuyo ngati mpingo, dzaonetsetseni kuti Mulungu ndi ulemerero wake sizili kuchotsedwa pamalo ano. Ameni. Pamenepo mudzalire, pamenepo mudzayimirire, pamenepo mudzazimvere chisoni, pamenepo mudzatenge dothi kuyika kumutu, pamenepo mudzakwere phiri, pamenepo mudzasale kudya, ndipo mudzalire ndi kuti, Ambuye, bwezeretsani chotayikacho. Ndi pamene munthu akubwerera nanu kusilo ukapeza Eli paja adakalamba. Mujuma tukakalamba amati njovu ikakula imamwira kumwana. Ankesa kuti mwina kapena wanawa ndi amene akhoza olowa m'malo mwanga. Kuti Hofeni ndi Finehasi, ana oyipa kothera. Abambo awo akula mpingo, zochita iwo zachabe. Amayi awo mayi wa mfano, yozochita zawo zachabe. Abambo awo abusa, yozochita zawo zachabe. Ho, onani Eli akubwera, munthu wathira dothi pamutu ndi aziti kunkhondo sikuli bwino. Ndiye mudzi wonse akuti udalira utamva kuti likasa lidalandidwa, chifukwa kunkhondo kuja atapha anthu 3000, 30,000, adanena kuti tiyeni tiyike banyira ndikupha ana a Eli awiri amene ankajijirika kutsogolo. Koma chonsecho adagwetsa main switch yachipembedzo, adawononga mphamvu yachigonjetso. Nanena kuti kuphana Eli sikudakwanire, tiyeni tilande likasa la Mulungu. Kumsiya Israeli padzuwa. Pakumva mawu awa mudzi, Baibulo likuti ndipo mudzi wonse udalira kwakukulu popeza likasa la Yehova lidalandidwa. Hakuti Eli adati, "Ha, kodi nanga phokoso ili, nanga ulira uku nkuti?" Nabwera mnyamatayo nati, "Pepani mbuye wanga, nkhondo idatilaka, anthu 30,000 adaphedwa, ana anu awiri aja adafa, likasa la Yehova lidalandidwa." Baibulo kuti ndipo pamene adamva kuti likasa la Yehova lidalandidwa, pomwepo Eli adagwa pa mpando nkuthyola khosi nkufera pomwepo, chifukwa likasa la Yehova lidalandidwa. Pamene palibe ulemerero wa Mulungu ndi kupezeka kwa Mulungu, pali imfa ndithu. Mkhozi umakhala mongodzilimbitsa, kumangoyeserabe kuti zizichitika ngati zikutheka, koma pamene palibe Mulungu ndi ulemerero wake, anthu apamenepo ndikuti adadzinjatirira njatirira kale mwamba wosali pa suicide. Baibulo likuti onani mpongozi wake wa Eli pamene adamva nkhondo idatilaka, Hofeni ndi Finehasi adaphedwa, likasa la Yehova lidalandidwa, Baibulo likuti pamene mpongozi wake wa Eli adamva kuti likasa la Yehova lidalandidwa, akuti adali woyembekezera, adawerama nabereka mwana, chifukwa adakhumudwa ndi kulandidwa kwa likasa la Yehova. Nendimada akuti popeza nthawi yake idakwana, koma utati upange kafukufuku okwanira, ona kuti adaberekera padera chifukwa chakukhumudwa, chifukwa likasa la Yehova lidalandidwa. Namutcha mwanayo Ikabothi, ulemerero wa Mulungu wachoka pa Israeli. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.